Nadira était le genre de femme qui faisait tourner les têtes partout où elle allait. Les hommes la suivaient des yeux. Ils lui envoyaient des fleurs, lui offraient des cadeaux et lui murmuraient des promesses d'éternité. Mais Nadira ne choisissait jamais facilement. Elle testait chaque homme qu'elle rencontrait. Un homme l'emmena dîner. Ce soir-là, elle fit semblant de s'endormir avec son maquillage. Le matin, il rit et dit « Tu n'as pas besoin de toute cette peinture sur ton visage. Je veux voir la vraie toi. » Nadira sourit poliment, mais au fond d'elle, c'était fini. Elle ne le rappela jamais. Un autre l'invita à aller se baigner à la plage. Elle secoua la tête en disant qu'elle n'aimait pas l'eau. Il la taquina et essaya de la tirer dedans malgré tout. Ce fut la dernière fois qu'elle répondit à son message. Et puis il y avait ceux qui la suppliaient de montrer son visage naturel. Dès qu'il demandait, elle leur fermait son cœur. Pour Nadira, il y avait une règle. Personne ne devait jamais la voir sans maquillage. Les gens pensaient qu'elle était simplement fière, peut-être un peu vaine. Mais pour Nadira, son maquillage n'était pas qu'une beauté. C'était son bouclier. Et ainsi, elle resta le mystère que chaque homme voulait percer, mais qu'aucun ne put jamais toucher. La coiffeuse de Nadira ressemblait à une petite boutique. Poudre, pinceau, rouge à lèvres, crème, tout s'alignait avec soin, brillant sous une lampe. Chaque matin, chaque soir, elle s'asseyait là, peignant son visage avec la même attention méticuleuse. Elle portait du maquillage au marché. Elle portait du maquillage quand elle dormait. Même quand elle était malade au lit, elle demandait un miroir et de la poudre avant que quiconque ne la voie. Pour Nadira, un visage sans maquillage n'existait pas. Il ne faisait pas partie du monde. Parfois, elle se fixait dans le miroir pendant des heures. Ses joues lisses, ses lèvres éclatantes, ses longs cils. Elle murmurait à son reflet. « C'est moi. C'est celle qu'ils aiment. Si je perds cela, je perds tout. » Ses amis en plaisantaient. Un jour, Nadira sera enterrée avec son maquillage encore sur elle. Elle riait simplement et ne disait rien. Mais au fond, l'idée que quelqu'un voie son vrai visage la terrifiait. Sa beauté était son pouvoir, son masque, sa vie. Parmi tous les hommes, un seul était différent. Il s'appelait Omar. Il était plus âgé que la plupart, calme et doux. Il ne la pressait pas avec des cadeaux ni des promesses futiles. À la place, il l'écoutait quand elle parlait. Il lui demandait ses rêves, pas seulement sa beauté. Quand il lui envoyait des lettres, elles étaient pleines de mots bienveillants. Quand ils marchaient ensemble, il ne cherchait jamais à toucher son visage. Il ne la suppliait jamais de se montrer sans maquillage. Il lui tenait simplement la main et parlait de la vie, de demain, de construire un foyer. Cela faisait se sentir Nadira en sécurité. Avec Omar, elle n'avait pas peur. Elle pensa, enfin, quelqu'un qui ne me jugera pas. Quelqu'un qui m'aime tel que je suis. Et peu à peu, elle commença à l'aimer en retour. Les jours devinrent des mois. Nadira et Omar étaient toujours vus ensemble. Ils mangeaient dans des endroits calmes, marchaient dans les jardins, partageaient de longues discussions sous le ciel nocturne. Omar ne la pressait jamais. Il ne demandait jamais plus qu'elle ne pouvait donner. Et Nadira aimait cela chez lui. Pour elle, c'était suffisant. Elle croyait avoir enfin trouvé l'homme qui ne la quitterait jamais. Alors, quand Omar lui demanda de l'épouser, elle n'hésita pas. Elle dit oui. Le jour du mariage arriva avec des rires et de la musique. La salle était remplie de lumière. Nadira ressemblait à une déesse. Les gens se murmuraient. Comment peut-elle être aussi parfaite? Omar se tenait droit, souriant avec fierté. Il prit sa main comme si elle était le plus précieux des trésors sur terre. Les vœux furent échangés, les alliances passées, et la foule applaudit de joie. Les rires, la danse et les acclamations emplirent l'air. Le soir venu, quand les invités furent partis, la musique s'éteignit et les lumières se firent plus douces. Nadira et Omar entrèrent ensemble dans leur chambre, mari et femme enfin. Il n'y avait plus qu'eux, dans leur nouvelle chambre, éclairée par une lumière douce et des bougies brûlantes. Omar était rempli de joie. Il riait en la soulevant dans ses bras, la portant à travers la pièce. Nadira sourit, mais détourna légèrement le visage chaque fois qu'il s'approchait trop près. Elle avait toujours fait cela. Personne ne devait toucher son visage. Mais Omar ne le remarqua pas. Il riait encore plus fort en disant « Cette nuit est à nous.
J'ai attendu si longtemps, et rien d'autre ne compte. Puis cela arriva. Son pied glissa sur le long tapis. Il perdit l'équilibre. En un instant, Omar tomba, sa tête frappant le bord du lit en bois. Le bruit fut sourd. Il s'effondra sur le sol, inconscient. Nadira resta figée un moment. Elle ne pouvait plus respirer. Puis la peur la brisa. Elle tomba à genoux près de lui. Tremblante, ses larmes coulèrent avant qu'elle ne puisse les retenir. Elles glissèrent sur ses joues, emportant de fines traces de poudre avec elle. Nadira pressa ses mains contre sa blessure, criant de désespoir. « Omar, réveille-toi. S'il te plaît, ne me quitte pas. Pas ce soir. » La pièce était silencieuse, hormis les sanglots de Nadira. Ses mains tremblaient tandis qu'elle appuyait sur la tête d'Omar. Ses larmes coulaient plus vite, traçant des lignes sombres et irrégulières sur ses joues où la poudre commençait à s'effacer. Elle ne s'en rendait pas compte. Pour la première fois depuis des années, elle oublia son visage. Tout ce qu'elle voyait, c'était Omar, étendu immobile sur le sol. « S'il te plaît, Seigneur, pas ce soir, » murmura-t-elle. « Ne me le prends pas. Je ne peux pas être seule à nouveau. Je ne peux pas. » Puis Omar gémit. Ses doigts bougèrent lentement. Ses yeux s'ouvrirent. Nadira poussa un cri de soulagement et se pencha plus près. Mais le visage d'Omar changea soudain. Ses yeux affaiblis s'écarquillèrent. Sa bouche trembla. « Nadira » murmura-t-il d'une voix brisée. « Quoi? Qu'est-ce qui t'est arrivé ?» Nadira se figea. Son cœur s'arrêta. Elle toucha sa joue et la sentit plus lisse, plus douce, mais sèche, ridée. La poudre se désagrégeait. Son masque était tombé. Omar la fixa, choqué, le souffle court. « Toi, tu n'es pas. » bégaya-t-il. « Quel âge as-tu » Nadira couvrit son visage de ses mains et éclata en sanglots. Omar se redressa lentement. Il tenait à peine debout, mais ses yeux restaient fixés sur elle. La jeune mariée qu'il avait portée quelques instants plus tôt avait disparu. Devant lui se trouvait une vieille femme, à la peau ridée, aux lèvres tremblantes, aux cheveux fins et gris là où la poudre s'était effritée. Le souffle d'Omar s'accéléra. Il recula contre le mur, comme pour fuir. Ses yeux cherchaient la porte. « Non, non, non. Ce n'est pas toi, » murmura-t-il. « Ce n'est pas possible. » Il tenta de se lever, de se diriger vers la porte, mais ses jambes fléchirent. Malgré cela, sa peur le poussa. Il attrapa la poignée. Nadira rampa jusqu'à lui, s'accrochant à sa jambe. Sa voix se brisa, lourde de larmes. « S'il te plaît, Omar, ne pars pas. Ne me quitte pas. Je peux t'expliquer. Je peux t'expliquer. » Mais sur le visage d'Omar, il n'y avait que l'horreur. La femme qu'il croyait jeune, belle, intouchée par le temps, paraissait désormais plus vieille que sa propre mère. « Comment? Comment est-ce possible ?» cria-t-il, la voix tremblante. « Que as-tu fait, Nadira ?» Elle secoua la tête, s'accrochant encore plus fort à lui. « Je suis toujours moi. Je suis Nadira. Ne me regarde pas comme ça. » Ses larmes tombèrent au sol, et à chaque larme, davantage de son masque se dissolvait. Son vrai visage apparaissait, celui qu'elle avait caché pendant des décennies. Omar, la main tremblante sur la poignée, respirait vite, les yeux emplis de peur. Mais Nadira s'accrocha à lui, la voix brisée. « S'il te plaît, écoute-moi avant de fuir. Je t'en supplie, Omar. Je suis toujours la femme que tu aimais. Je suis toujours Nadira. » Omar détourna le visage, mais les pleurs et la voix tremblante de la vieille femme le forcèrent à s'arrêter. Il s'assit au sol, la tête dans les mains, murmurant. « Ce n'est pas réel. Tu étais jeune, si jeune et belle. » Les mains de Nadira tremblaient alors qu'elle essuyait ses joues mouillées, mais ce geste ne faisait qu'exposer davantage sa véritable apparence. Rides profondes, peau flasque, marque d'un siècle vécu. Elle prit une profonde inspiration, la voix lourde de douleur. « Tout a commencé quand j'avais 35 ans, » dit-elle doucement. « J'étais fiancée. Je croyais avoir trouvé l'amour, mais il m'a quittée pour une femme plus jeune. Mon cœur s'est brisé, Omar. Il s'est fracassé. Je ne pouvais plus manger, ni dormir. Je croyais que j'allais mourir. » Sa voix se brisa. « Une nuit, j'ai erré hors de la ville,
pleurant comme une folle. C'est alors que je l'ai rencontrée, une vieille femme, une sorcière. Elle a plongé son regard dans le mien et m'a dit qu'elle connaissait ma douleur. Elle m'a offert une poudre. Une poudre qui garderait ma jeunesse pour que jamais plus un homme ne me quitte. Les lèvres d'Omar s'entr'ouvrirent de stupeur. Il ne pouvait pas parler. Nadira continua. J'ai été stupide. Je l'ai prise. Et dès ce jour, tous les hommes que j'ai aimés vieillissaient, puis mouraient. Je sortais avec eux pour ressentir l'amour, pour voir ce que cela faisait d'être aimé. Et je les regardais mourir, les uns après les autres. Et j'en tirais une sorte de plaisir. Mais quand tu es venu, je n'ai aimé que toi. La règle de la poudre était de ne jamais pleurer pour qui que ce soit, quoi qu'il arrive. Tous les hommes que j'ai connus sont morts. Mais moi, elle toucha sa joue craquelée. Je suis restée la même, jusqu'à maintenant. Elle se pencha plus près, la voix brisée. Tu comprends, Omar? Je ne pouvais pas m'arrêter. Je ne pouvais pas être seule. La poudre est devenue ma vie. Sans elle, je ne suis rien. Sans elle, voilà qui je suis. Omar la regarda, incrédule. Sa voix trembla. Tu n'as pas 25 ans. Tu as. Elle hocha lentement la tête, les larmes coulant encore. J'ai 100 ans. Le silence emplit la pièce. Les bougies vacillaient. Omar s'adossa au mur. Son visage était pâle, sa respiration haletante. Nadira rampa plus près, tenant sa main entre les siennes, ses doigts tremblants sur sa peau. S'il te plaît, Omar, ne me quitte pas. Tu es tout ce qu'il me reste. Je ne veux plus être seule. Le corps d'Omar trembla tandis qu'il retirait lentement sa main de la sienne. Ses yeux grands ouverts, son visage livide. Non, Nadira, murmura-t-il, la voix brisée. Ce n'est pas la femme que j'ai épousée. Tu m'as menti. Tu t'es caché de moi. Nadira tendit encore la main vers lui, rampant faiblement. S'il te plaît, Omar, je l'ai fait parce que j'avais peur. Peur d'être abandonnée, peur de ne plus être aimée. Ne me quitte pas. Je t'en supplie, ne me quitte pas. Mais Omar recula, se pressant contre la porte. Ses yeux étaient emplis de chagrin et de peur. Je ne sais même pas qui tu es. Ces mots transpercèrent Nadira comme un couteau. Sa poitrine se souleva, ses sanglots s'intensifièrent. Et alors, quelque chose commença à changer. Sa peau, déjà ridée, se plissa davantage. Ses cheveux blanchirent jusqu'à tomber au sol. Son dos se voûta. Ses mains tremblèrent comme si elle portait un poids invisible. La poudre, brisée par ses larmes, la quittait pour de bon. Sa jeunesse, volée pendant tant d'années, s'évanouissait. Omar regarda, horrifié, tandis que sa femme vieillissait sous ses yeux. Elle vieillissait encore et encore. 100 ans. 200. 300. Chaque seconde lui volait un peu plus de force, un peu plus de vie. Non. Murmura Nadira, la voix sèche et faible. Pas encore, s'il te plaît, pas encore. Elle tendit la main vers Omar, mais il recula, le cœur tordu par la peur et la pitié. La pièce devint glaciale. Enfin, Nadira s'effondra sur le sol. Son visage était celui d'une femme frêle et épuisée. Son corps tremblait. Sa voix n'était plus qu'un souffle. Je voulais seulement être aimée. Je voulais seulement ne plus être seule. Enfin, le silence tomba. Puis elle resta immobile. Omar demeura figé, regardant le corps sans vie et âgé de celle qui, autrefois, ressemblait à une déesse. La femme qu'il croyait connaître n'existait plus. Ou peut-être n'avait-elle jamais existé. Et ainsi, en cette nuit de noces, ce qui avait commencé comme un rêve se termina dans le silence, la tragédie et l'ombre. La leçon à tirer de cette histoire. Tout ce qui brille n'est pas or. La beauté de Nadira cachait une vérité douloureuse. Et quand le masque se brisa, tout ce qu'elle avait tenté de protéger s'effondra avec lui. N'oubliez pas de vous abonner, d'aimer et de commenter ci-dessous ce que, selon vous, Nadira mérite.